Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Different, either, neither, both, any, all, none. Inor different, inshallah, aijja saiyum. Toi ya saiyum de uggwá either, either ibáre either, either, either. Dinimikká foronnan jayes, mani dinimikká fori fare. Zattú zinilla foittó no hínlla foro. Either, either. Hínlla neither, neither. Tóile either. Either mani ere one uggwá no diya, one di baade uggwá lamba dair di ba two di. Either estemal óibo de duizonottún ekzon. Either duizonottún ekzon. Tóile duwá manúic hére bútottún ekzon. Híndilla either estemal óibo. Ahadul amrain, diyánottún ekkán. Híndilla ayyu huma, hítara dinizonottún honó ekzon. Either mani duizonottún ekzon. Toi duiyottún ek neeli zaibo diya, either or mare. Te example, either is my friend. Mane, añár fuañijja ókkolor bútottún ekzon. Mane, añár dunú fuañijjar bútottún ekzon. Either is my friend mani hítara dinizonor bútottún ekzon. Tóile ahaduhuma sodiqi. Hítara dinizonor bútottún ekzon añár fuañijja. Tóile either or maana hítara dunúzonor bútottún ekzon. Tóile either is my friend. Hítara dinizonor bútottún ekzon añár fuañijja. Toi either hoó de ibá ki estemal ó? Singular estemal ó. Hélla either or baade is aiccé. Aññí age inor giya di félaiyi. Indefinite pronoun hoó asé di baade honnún singular aibo, honnún plural aibo, ar honnún singular de plural dinimikká aibo, hínor age doros ibá, lesson ibá diya giyé. Tóile either mani hítara dinizonor bútottún ekzon. Tóile duizonottún ekzon loibo diya. Either is my friend. Hítara dinizonor bútottún ekzon añár fuañijja. Either or mane. Ahaduhuma sodiqi. Hítara dinizonor bútottún ekzon añár fuañijja. Tóile uggwá neither. Neither hoó de ibá, ere aññí ki dekír, sifir, zero dekíra. Zero baade direct goi di baade two di. Toi duizonottún ekzon ó no. Duizon asé, dinizonottún ekzon ó no. Toi neither mani dinizonottún ekzon ó no. Either mani dinizonottún ekzon. Tóile either is my friend mani ki hoiyé? Dinizonottún ekzon añár fuañijja. Ya neither ki hoó foribó? Neither is my friend. Dinizonor bútottún ekzon ó añár fuañijja no. Tóile ar imare la ahadun minhuma. Hítara dinizonor bútottún ekzon ó no. Tóile ibá direct nofi, honóki no. Tóile mesal ki di? Neither is my friend. Dinizonor bútottún ekzon ó añár fuañijja no. Tóile either is my friend mani dinizonor bútottún ekzon añár fuañijja. Neither is my friend mani dinizonor bútottún ekzon ó añár fuañijja no. Tóile either ar de neither forók gorí faijjí, iín estemal óibo de duizonor bútottún ekzonolla either, duizonor bútottún ekzon ó no hoóille neither. Tóile la ahadun minhuma sodiqi. Hítara dinizonor bútottún ekzon ó añár fuañijja no. Tóile either ar de neither or ottó duizonor bútottún ekzon óile either, duizonor bútottún ekzon ó no óile neither. Ibar either, neither hoóri faijjum. Ar uggwá dekí de both, B O T H, both. Both hoó de ibá duizonor bútottún duizon. Tóile dinizon, kilahuma, dinizon. Duizonor bútottún duizon, both hoó de ibá. Both are my friends. Mane dini zon añár fuañijja. Both are my friends mani dini zon añár fuañijja. Toi dui zonottú dui aibói. Tóile both hoóde íba ki estemal ó? Plural estemal ó. Yián añí age di félaiyi. Hélla both are aiccé dé. Ar kiyólla either, neither or bade ki aiccé? Is aiccé. Kiyá singular dua. Both óile kilahuma, dui zonottú dui zon. Both are my friends. Dini zon añár fuañijja. Tóile kila, kilta, are íba dini estemal ó. Tóile maiyafuain dé hoói gela, kiltahuma sadiqatai. Mane dini zon añár fuañijja. Tóile yá any uggúa asé yá. Any hoóde íba one di bade añí ki di? Many di. Mane beci buzut, beci zonor buzut ek zona. Tóile ayyu, ayyu mane hono ek zon. Any one bade di bade ki di? Many di. Beci buzut ek zon. Misal, are any coming? Hono ek zon aiyér, hono ek zon aiyér. Are any coming? Hono ek zon aiyér. Tóile beci maincór bútottún hono ek zon aiyér, héen goilló diya. Tóile hal ayyu qadimun? Hono ek zon aiyér. Tóile yá ki faiyé dé? Either hoóde íba dui zonor bútottún ek zon, either is my friend, dini zonor bútottún ek zon añár fuañijja. Neither mani dini zonottún ek zonó no, neither is my friend, dini zonor bútottún ek zonó añár fuañijja no. Both mani dini zon. Tóile both are my friends, dini zon añár fuañijja. Any hoóde íba becittú ek zon aibó dé no. Are any coming? Hono ek zon aiyér, tóile beci zonor bútottún ek zon aiyér diya. All, all mani ki? All hoóde íba many, many. Becittún bec. Beci maincóttún beci. Beggún eriya. Tóile kullu, jami. All are my friends. Beggún añár fuañijja. Tóile beggúnottú beggúna. All are my friends. Kulluhum asdiqai. Híin beggún añár fuañijja. Toi none kiyólla, none foro ya none foro. Zero baade many. Becottún ebbe zero, ezzonó no. Ibáre lain no fé jinis buli ar imare. None. Many, zero aibó diya. La ahad. Tóile none has gone. Hono ekzon no aiyé. Tóile beci manúic asé, er bútottún hono ekzon no aiyé. None has gone. Tóile la ahadun qad zahaba. Yani hono zon no za. None has gone. Hono ekzon no za. Tóile añára inor forók gorí faijjá, ze kiyór forók goijjí de? Different ki ki hoilam de? Either, neither. Either hoóde ibá dui zonottú ekzon. Either is my friend, din zonottún ekzon añár fuañijja. Neither mani din zonottú ekzonó no. Neither is my friend, din zonottún ekzonó añár fuañijja no. Both mani din zon uppere. Duiyottú dui aibó de. Both are my friends. Din zon añár fuañijja. Any mani ekzon óibo de becor bútottún. Are any coming, hono ekzon aiyér, beci zonor bútottún hono ekzon aiyér diya. All hoóde ibá becottú bec. All are my friends. Beggún añár fuañijja. None hoóde ibá becottú hono ekzon no. All loi none loi giya eriya, opposite eriya. None has gone. Hono ekzon no za. Toi incállah añára yián yad goijjum. Inor alok alok tofsil ókkol, incállah example ókkol diyum. Allaye toufik dile tuáñra subscribe goriba.